الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, биз даим Аллагьгъа шюкюрлюк этип турсакъ да, тийишли шюкюрлюкню, тийишли макътавланы Аллагьгъа этип етишдирип болмажакъбыз. Бары да гьали болгъунчагъа яратылгъан махлукъатлар да жыйылып, гьалиден сонг яратылажакъ чагъы махлукъатлар да жыйылып, шу дюньяны аввалындан ахырына ерли ва дагъы да къыямат гюнюне токътамай, дагъы да артып битмейген аламны да шюкюрлюк этип турса да, макътавлар этип турса да, Аллагьгъа тийишли макътавланы этип бирев де болмагъан, не болмажакъ. Есибиз Аллагьу Таалагъа тийишли кепдеги макътавлары болсун, оьзю этген, оьзюгер лайыкълы гёреген, я Аллагь. Шолай айтсакъ тюгюл эсе, тийишли макътавланы етишдирмесбиз, къардашларым. Гьар бир макътавлар Аллагьгъа болсун, бизин инсанлардан этгенге, гьакъыллылардан этгенге, ислам динге тюзетип, бийибиз Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматындан этгенге. Ва Аллагьу Таала бизин бийибиз Мугьаммат пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васалламгъа, ону агьлуларына, асгьабларына, пайхаммар алайгьиссалату вассалам динин ёлун сакълап, бизге бугюнге ерли етишдирген, дёрт де имамдан башлап мазгьабланы къургъан бары да уламаул муттакъинлеге тийишли къарувун олагъа да Аллагь къайтарсын, я Аллагь, лап яхшы кюйде, лап камил кюйде. Къардашларым, гьар бир гьакъыллы инсанны борчу, гьакъылы болгъандан сонг, ойлашмагъа, биз къайдан гелгенбиз? Биз неге гелгенбиз? Ва биз къайда баражакъбыз, не ерде болуп токътажакъбыз деп айтып, шо соравланы бермеге гьар бир гьакъылы бар инсанны борчудур. Бусурманны да, бусурман тюгюлню де, гьакъыллы болгъандан сонг. Кёп инсанлар бар буса да хантав шо соравлардан. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, биз алда айтгъандай, бизин Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан бусурманлардан этгенге, шо соравланы жавапларын бизге Аллагьу Таала рагьмусу булан билдиргенге, я Аллагь. Амма кёп инсанлар бар хантав болагъан шо соравлардан. Бу сагьат бизин бугюн бирибизни алып, юмуп гёзлерин де, яда юхлайгъан заман алып барып бир вагонгъа да салып, поездге йиберсе, айыкъгъанда гьар бирибиз соражакъ эдик: «Я, бу не поезддюр? Къайдаман?» — деп айтып, гёзлерин ачгъанда. «Валлагь, поезддаман. Поезддамсам, къайда барагъан поезддюр? Ким гелтирген мени? Мен чи мунда тюгюл эдим, Аданакъда эдим чи», — деп айтып, «Уьюмде эдим чи», — деп айтып, гьар ким соражакъ. «Не сюе мени мунда алып гелген адам? Къайда алып барма сюе мени?» — деп айтып сорайгъан соравлар тюгюлмю, къардашларым? Ондан эсе бек тийишли чи сорамагъа инсан, ёкъ ерден бар болгъан бу аламда. Ёкъ ерден бар болгъан. Оьзюню де Аллагьу Таала инг де яхшы кюйде, инг де камил кюйде яратгъан бизин инсанланы. Биз неге яратылгъанбыз? Кимдир мунча бизге, бизин де булай бек яратгъан мекенли кюйде, ва биз яшайгъан аламны да булай мекенли кюйде яратгъан кимдир? Не сюе бизден бизин шо яратгъан Есибиз? Ва артыбыз не болажакъ? Ёкъдан чы бар болгъанбыз. Артыбыз не болажакъ деп, шо соравланы бермеге тарыкъ гьар бир гьакъыллы инсан. Ашап, ичип, чыгъарып, яшап, сонг донуп, шо соравланы да бермей гетген адам гьакъылны Аллагь берген тийишли кюйде къолламагъан адамдыр. Ризкъыны да Аллагь бережек. Бере буса да, бизге буюргъан къоллагъыз деп айтып гьакъылны ризкъы учун да башгъа. Но аслу мураты бизин яратылмакълыгъыбызны ашамакъ учун, яшамакъ учун тюгюл чю, сонг къайтарып донуп гетмек учун тюгюл чю, артып яда сонг кемип. Шо соравланы инсан бермеге тарыкъдыр оьз напсына, ва шо соравланы англамагъа да тарыкъдыр. Есибиз Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында, лап да сыйлы болгъан элчиси Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа англатгъандыр не учун бизин яратгъанны. Къуранда Аллагьу Таала айтадыр: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Гьакъыл берген бизге, инсанлагъа. Жинлеге де берген англамакъда, ихтияр да берген бизин йимик, яхшыны да, яманны да этмеге. Шу Аллагьу Таала бизге баянлыкъ этип англата: «Мен яратмагъанман шу инсанланы да, жинлени де мени танып, магъа къуллукъ этмек учун тюгюл эсе», — деп айта Аллагьу Таала. Нечик Аллагьгъа къуллукъ этме тарыкъ экенни де Есибиз Аллагьу Таала бизге уьйретген. Бизге йиберген элчисин Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О элчисине де йиберген бийибизге де Жабрайыл малайик алайгьиссаламны англатсын деп айтып, етишдирсин деп оьзюню каламында, оьзюню шариатында. Ва Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан сонг бизге шо динибизни, шо ёлну Аллагьу Таала етишдирген бизге пайхаммарны варислери булан алайгьиссалату вассаламны, уламаул муттакъинлер булан, асгьабларындан, табиу табиинлерден, дёрт де имамлар йимик башгъа уллу имамлар, мужтагьидлер булан, олардан сонг гелеген башгъа уллу уламаул муттакъинлер де булан. Бизге англатгъан шо Аллагьны ёлун. Бизин Аллагь яратгъан ибадат учун деп айта чы. Ибадат учун деген заманда янгыз бу намаз къылмакъ учун, ораза тутмакъ учун шу ерлери тюгюл. Бизин яшавубуз савлай ибадат бола. Гьар бир этеген ишибизни Аллагь сюеген кюйде, Аллагь рази болагъан кюйде этсек ва гьар бир къойгъан затыбызны да Аллагь учун деп къойсакъ, гьар бир шо этген ишибиз, гьатта юхубуз, гьатта ювукълугъу эр-къатын бир-бирине болагъан, бары да заты, ашайгъаны, ичегени, бары заты ибадат боладыр инсанны Аллагь учун этсе, этеген ишин ва Аллагь учун къойса, къоягъан ишин де. Шоланы бизге не этме тарыкъ экенин уьйретмеге йиберген бизге Аллагьу Таала пайхаммарларын алайгьимуссалату вассаламланы барысын да. Ва Аллагьу Таала айтадыр бизин пайхаммарны гьакъындан алайгьиссалату вассаламны, бийибизни: «Ва ма арсалнака илла рагьматан лил аламин». Гьей Мугьаммад, сени биз йибергенбиз бютюн аламлагъа рагьмат этип йибергенбиз, дей. Шу Аллагьу Таала бизге йиберген шариаты, гьалалы да, гьарамы да, биз шону юрютсек, шу Аллагьны бизге рагьматыдыр. Бизге де рагьматдыр о, бютюн аламлагъа да рагьматдыр. Шо шариатны юрютеген гьалал-гьарамны бусурманлар оьзлер оьзлеге де рагьматдыр ва бютюн аламлагъа рагьматдыр. Герти кюйде, тюз кюйде динни юрютген заманда. Бусурман адамдан яхшылыкъ тюгюл эсе яйылмайгъан саялы. Бар шайтанлар. О шайтанлар да эки тюрлю бар, Къуранда айтагъанлай, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, шаятинил инси вал жинни деп. Эки аякъ битген шайтанлар да бар инсанлардан ва жин шайтанлар да бар. Буланы иши недир десенг, шо бизин шо Аллагьны ёлундан тайышдырмакъ, бизин шо Аллагьны ёлундан адашдырмакъ буланыки. Эки аякъ битгенлерники де, о шайтанлагъа тынглайгъан, о герти бириси шайтанлар да иблисден болгъан. Иблисни жинсинден болгъан. Ва дагъы да бар бизде нафс деп айтагъан зат бар. О нафсны да Аллагьу Таала бизге яратгъан, бизин сынамакъ учун. О нафсыбыз да бизин шайтандан да бек къыйынлыдыр бизге. Ону да иши, о бизин болгъан чакъы шо яман якъгъа багъып, терс якъгъа тартмакъ. Бизин ишибиз буса, гьакъылыбызны да иши, юрегибизни де иши, гьакъылыбыз булан да иман салып, юрегибиз булан да иман салып, юрегибизге де Аллагьны да, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да сюювюн де салып, шу Аллагьны да, Пайхаммарны да ёлу булан юрюмек, нафсгъа да къаршы ва шайтанлагъа да къаршы кюйде. Къардашларым, шу Аллагьны ёлун билмек, Аллагьны ёлун танымакъ, билмек ва шону булан амал этмек уллу яхшылыкъдыр. Ондан уллу яхшылыкъ да ёкъдур. Герти талайлыкъ шу Аллагьны динин англап, шону булан юрюмекдедир. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде айта, белгили болгъан: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфакъкъигьу фиддин». Кимге Аллагь айрыча бек уллу яхшылыкъ, бек уллу талайлыкъ, бек уллу насипни берме сюе буса, шогъар бередир деп айта, динден англавну деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шогъар бередир шо динден англавну дей. Неге тюгюл, ону булан дюньяда да, ахыратда да насипли, талайлы болагъан саялы. Имам Шафии рагьимагьуллагь ва дагъы да башгъа уллу имамлар бар, айтгъан алимлер: «Иза арадта дунья фа алайка бил илми», — деп айтгъан. Сен дюньяда насипни, талайлыкъны сюе бусанг, илму талап эт деген, динни илмусун. «Ва иза арадтал ахирата фа алайка бил илм», ахыратны талайлыгъын сюе бусанг да, даимлик, абатлыкъ, илму талап эт деген, динни илмусун. «Ва иза арадта килагьума», эки де яшавну талайлыгъын сюе бусанг да, илму талап эт деген. Неге тюгюл, сен шу Аллагь айтагъан кюйде юрюсенг, шу Аллагьны рагьматын аласан, шону булан насипли боласан сен дюньяда да. Бир инсан да гьарам ёл булан, гьарам ишлер булан насипли, талайлы болмагъандыр, болма да болмас. Гёрюнюп бола бизге талайлы, насипли деп бир адамгъа, къара, дини де ёкъ, ёкъ буса да, къара, какой счастливый деп айта бирлери. Бир грамм да тюгюл насипли, шогъар ювукъ барып къарасанг, англайсан насипли тюгюл экенлигин. Насиплик гёрюнюш булан тюгюлдюр. Насип де, талайлыкъ да юрекде боладыр. Адам шат болуп бола, амма насипли, талайлы болуп болмай. Имансыз адам, динсиз адам. Шо саялыгъа да имамлар айтагъаны: дюньяны насибин сюе бусанг да, Ахырат насибин сюе бусанг да, динни илмусун талап эт деп айтады. Къардашларым, шо бизге динни илмусун англатгъан ва яшавунда юрютюп шоланы гёрсетген бизге бийибиз Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг шо пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёзю булан да, иши булан да, юрюшю булан да бизге англатып гетген дин, шону алып шолардан юрютген пайхаммарны варислери, асгьабалар, агьлулары, асгьабалары ва ондан сонг гелген табиинлер де, табиут табиинлер де, ва ондан сонг гьали бизге етишген хас окъда дёрт де мазгьабны есилери, имамлар йимик, дагъы да шолай башгъа мужтагьидлер де. Но бизге етишдирген мазгьаблар дёрт де имам. Башгъа дагъы да имам Шафии йимик, имам Абу Гьанифа йимик, имам Малик йимик, имам Агьмад ибну Гьанбал йимик, рагьимагьумуллагь, Аллагь оьзлерден рази болгъурлар. Булар йимик дагъы да болгъан уллу имамлар, мужтагьидлер болгъан. Тек оланы мазгьаблары бизге етишмегендир. Мазгьаб деп айтагъан зат не затдыр, къардашлар? Мазгьаб деп айтагъан зат, шу дёрт де имам йимик бек уллу терен илмусу бар алимлер, такъваны да еси болгъан, Аллагьдан къоркъагъан, иманлы, таза алимлер, шо Аллагьны каламындан да, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинден де англап, шо бизге англатып, чечип, шону къоюп гетген илмугъа, шогъар айта мазгьаб деп айтып. Бир-биревлер гьакъылыны да сайлыгъындан, илмусу да етишмегенликден сорай: «Сен гьали гьадис булан амал этемисен, яда мазгьаб булан амал этемисен?» — деп айта. Оланы сораву оьзлери де адашгъанлыкъны англата, адашдырагъанлыкъны да англата. Мисал учун, сизге шогъар ошашлы башгъа соравну берсе: «Сен Аллагь айтгъанны этемисен, яда Пайхаммар айтагъанны этемисен, къайсын танглайсан?» — деп айтса, нечик адашдырагъан соравдур шо. Шону йимик шо меселедеги соравдур: «Сен Аллагь айтгъанны, Пайхаммар айтгъанны этемисен, алайгьиссалату вассалам, яда же бир мазгьабланы имамлары айтгъанны этемисен?» — деп сорайгъан сорав, шо алдагъы бириси адашдырагъан сорав йимик сорайгъан соравдур о да. Аллагьны ёлун чечеген тюгюлмю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге? Аллагь айтгъан аятланы маънасын чечип, англатып, етишдирип ва юрюшю де булан етишдирген тюгюлмю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Дюрдюр. Шо бир ёл, Аллагьны ёлу, Пайхаммарны ёлу. Аллагьны ёлу башгъа, Пайхаммарны ёлу башгъа тюгюлдюр. Шолай тюгюл йимик, къардашларым, дёрт де имамлар, мазгьабланы есилерини ёлу бир башгъа ёл тюгюлдюр. Шо Аллагьны да, Пайхаммарны да ёлудур шоланы ёлу, алайгьиссалату вассаламланы. Ону англамайгъан адам сёйлей, билими, гьакъылы етишмегенлиги саялы. Яда бар буса, о бусурманлардан болма кюй ёкъ, бусурман тюгюллер бар, бусурман болуп гёрюнеген, шо соравланы берип, бусурманланы адашдырмакъ учун, тюз ёлдан тайдырмакъ учун айтагъан. Гьеч бармы бирев сама айтагъан: «Мен Пайхаммарны ёлун юрютмеймен, Аллагьны ёлун юрютюп, мен Аллагьны разилигине, женнетге бараман», — деп айтагъан адам? Ёкъ. Шолай айтагъан адам адашгъан адам, авлия адамдыр. Неге тюгюл деп, Аллагьу Таала айта Къуранда, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله, дей. Гьей Мугьаммад, деп айта Аллагьу Таала Къуранда алайгьиссалату вассаламгъа, сен айт, деп айта. Айт, етишдир мени махлукъатларыма, дей. Сиз Аллагьны сюе бусагъыз ва Аллагь сизин де сюйгенни сюе бусагъыз, рази болгъанны да сюе бусагъыз, فاتبعوني, магъа табиъ болугъуз, деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, оьзюгер табиъ болсун, деп айта. Шо биз Пайхаммаргъа табиъ болсакъ, не болажакъ? يحببكم الله, деп Аллагь айта Къуранда, сизин шо вакътиде Аллагь сюер, деп айта. Неге тюгюл, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо Аллагьны ёлун чечип, ачып ва юрютюп, бизге англатып гетген адам саялы. Шо кепде Пайхаммарны варислери, алайгьиссалату вассаламны варислери, бары да уллу имамлар, уламаул муттакъинлени иши, шо Аллагь не айтгъанны да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не айтгъанны да, шону бизге чечип, мурадын англатагъан адамлардыр уламаул муттакъинлер, дёрт де мазгьабланы имамларындан башлап башгъалары да. Бир башгъа ёл тюгюлдюр, къардашларым. Биз о мазгьабланы ёлундан тайсакъ, имамланы ёлундан тайып, бир башгъача англама сюйсек оьз башыбызгъа аятланы да, гьадислени де, биз де жагьаннемге барагъанлардан болабыз. Неге тюгюл, тюз кюйде англап, оланы илмусуна йимик илмубуз да ёкъ саялы, тюз кюйде англап, мурадын Аллагь рази болагъан кюйде этмеген саялы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам рази болагъан кюйде этмеген саялы. Аллагьу Таала бизге о саялы Къуранда буюрадыр: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Сиз, гьей инсанлар, гьей бусурманлар, гьар бир масъалагъыз тувулгъан заманда, соравугъуз тувулгъан заманда, сиз сорагъыз, дей, илмуну есилерине, деп айта. Оьзюгюз англап, оьзюгюз англагъангъа гёре ярты-юрту кюйде аятланы да, гьадислени де амал этигиз деп айтмай. Сиз сорагъыз илмуну есилерине деп айта. Сиз билмеген сонг деп, шолай буюра Аллагь Къуранда. Бирдагъы башгъа аятда Аллагьу Таала айта адашгъанланы гьакъындан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. صدق الله العظيم. Олагъа бир ишкал тюшген заманда, бир масъала тувулгъан заманда, о масъалаланы олар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан эди буса, ва Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан сонг улул амри, башын тутгъан бусурманланы алимлеге, шо динни билегенлеге сорагъан эди буса, Пайхаммарны ёлу не ёл экенни, олар билежек эди деп айта. Шо англап болагъанлар, Къуранны, гьадисни англап болагъанлары тюз кюйде билежек эди деп айта. Къардашларым, шо Къуранны, гьадисни англамагъына бакъгъан якъда бусурманлар эки тюрлюдюр. Бирлерини аты мужтагьид деп айта, бирисилерини айта мукъаллид деп айта. Мужтагьид деп айта шо дёрт де имам йимик: имам Абу Гьанифа, рагьимагьуллагь, имам Малик, рагьимагьуллагь, имам аш-Шафии, рагьимагьуллагь, имам Агьмад ибн Гьанбал, рагьимагьуллагь. Шу дёрт де йимик имамлагъа айта мужтагьидлер деп айтып. Терен илмусу да болгъан, терен фагьмусу да болгъан, гьакъылы да болгъан итти Аллагь берген олагъа, умматгъа берген бир савгъат булар. Ва тап-таза юрюйген асил адамлар да болгъан саялы, Аллагьдан къоркъагъан, такъвалы. Шулай йимик, шуланы даражасындагъы адамлагъа айта мужтагьид деп айтып. Биз алда айтгъандай йимик, бу дёрт де имам йимик дагъы да болгъан буланы даражасындагъы уллу имамлар, мужтагьидлер. Тек оланы мазгьаблары, оланы ёллары, олар язгъан китаплар бизге етишмегендир. Болгъан буса да. Бизге етишген гьалиги замангъа дёрт де имамны мазгьабы бардыр. Шулагъа мужтагьид деп айтыла. Шуланы даражасына етишмегенлеге барысына да мукъаллид деп айтыладыр. Мукъаллид — оьзлер билмей, башгъа алдагъы бек билегенлеге тынглама тарыкъ, мужтагьидлеге тынглама тарыкълагъа айтадыр. Олай мукъаллидлеге гиребиз биз барыбыз да. Бютюн аламлардагъы бу сагьатгъы бары да уллу мен-мен деген алимлер бары да мукъаллидлердир. Бири де ёкъдур мужтагьидлер. Бирев мен мужтагьидмен деп айтагъан адам да ёкъдур. Излесегиз де поисковикде, бир гьакъылдан тайышгъан психбольницадагъы адам болса тюгюл эсе. Бары да мукъаллидлердир. Мукъаллидлени борчу кимдир? Мукъаллидлер далилни билмей, оьзлер далилни билегенлеге табиъ болуп юрюйгенлеге айта мукъаллид деп айтып. Шолай бу сагьатгъы бары да дюньядагъы уллу алимлер, шу дёрт де имамлардан сонг гелген бары да уллу алимлер, уллу гьадис илмуну алимлери де, имам Бухари йимик, сиз билеген атларын айтайым, имам Муслим деп айтайым, Абу Давуд, Насаи, Тирмизи, Суюти, Навави, о кюйде уллу, Субуки, уллу-уллу имамлар бар. Къайсы атланы алсанг гьар мазгьабдан, рагьимагьумуллагь, Аллагь оьзлени даражасын оьр этсин, я Аллагь, къарувун да олагъа тийишли кюйде Аллагь къайтарсын. Шу бары да уллу имамлар мукъаллидлердир. Кёп уллу, нечесе юзлер булан том китаплар язгъанлар да бар буланы арасында. Барысы да шолар мукъаллидлердир. Мукъаллидлер, мен айтгъан кюйде, далилни билмейген оьзлер толу кюйде далилни билеген мужтагьидлеге тынглайгъанлардыр. Шолай болгъандан сонг, къардашларым, шолай уллу алимлер дюньядагъы, шолай уллу имамлар дюньядагъы, шолар да шо дёрт де имамгъа мазгьабланы тикген, шолагъа табиъ болгъандан сонг, бизин йимиклер нечик болмагъа тарыкъ, къардашларым? Дагъы да бек тийишли тюгюлмю? Дагъы да бек тийишлидир. О уллу имамланы да, олардан сонг гелген герти варислени де къадрин билип, оланы гьизи булан юрюйгенлер талайлылардыр, къардашларым, насиплилердир. Шо ёлдан бизин тайдырып къоймасын, я Аллагь. Шо ёлдан бизин тайдырмасын, я Аллагь, къардашларым. О гьакъда айтылагъан кёп уллу алимлени язгъан сёзлери бардыр, о гьакъда айтагъан. Гьали о бираз алдын мен айтгъанда йимик, дёрт де имамдан къайры дагъы да уллу мазгьаблар, имамлар болгъан, оланы мазгьаблары етишмеген дедим. Имам Шафии, рагьимагьуллагь, оьзю айтадыр, башгъа шолай мазгьабны еси болгъан Ал-Лайс ибну Саъд деген имам болгъан, мазгьабны, Авзаи деп болгъан, Абу Савр деп башгъалары да болгъан. Шо Лайсны гьакъындан имам Шафии айта, рагьимагьуллагь: «الليث أفقه من مالك ولكن أصحابه ضيعوه», – дей. Ал-Лайс деген имам, дёрт де мазгьабны бириси, имамы, имам Маликден де артыкъ илмулу эди деп айта. Ондан да бек артыкъ динден англавлу эди деп айта. Тек ондан, ону мутааллимлери, ону тилмизлери дей, ону илмусун сакълап, къалгъан артда гелеген девюрдегилеге узатмады деп айта. Сакъламады, зая этди ону илмусун дей. О саялы о къалмады ону мазгьабы деп эсгере. Имам Шафии рагьимагьуллагь айтадыр шулай деп, Лайс деген башгъа бир мужтагьидни гьакъындан. О да болгъан рагьимагьуллагь, тек мазгьабы етишмеген бизге. Къардашларым, имам Абу Гьанифа рагьимагьуллагь не деп айта? Шону къысгъача къарагъыз имам Абу Гьанифаны гьакъындан. Бу дёрт де имам, булар шу золотой век деп айта чы, лап да асил уьч де къарныдагъылардыр булар. 300 йылны ичиндеги Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю шагьатлыкъ этген: «Хайрул къуруни къарни, суммаллазина ялунагьум, суммаллазина ялунагьум», — деген. Лап да яхшы заман, девюр мени девюрюм деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьзюню 100 йыллыгъы. Сонг ондан сонг гелеген девюр, сонг ондан сонг гелеген девюр деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шу Пайхаммар макътагъан уьч де асил девюрню ичинде болгъан дёрт де мазгьабны есилери. Бу мазгьаблагъа табиъ болгъанлар шо уьч де лап асил девюрдегилеге табиъ болгъан бола, биз дёрт де мазгьабны юрютегенлер гьалиги заманда. Имам Абу Гьанифа рагьимагьуллагь, ону гьакъындан Ягья ибну Маин айта, Абу Гьанифа деп айта, кана сикъатан, бек инамлы алим эди деп айта Абу Гьанифаны гьакъындан. Абдуллагь ибнул Мубарак деген уллу имам айта: «Лавла анна Аллагьа аанани би Аби Гьанифа ва Суфьян ас-Саври лакунту касаирин нас». Аллагьу Таала магъа рагьму этип кёмек этмеген эди буса, Абу Гьанифа булан да рагьимагьуллагь, Суфьяну Саври булан да рагьимагьуллагь, мен оьзге халкъ йимик болур эдим, тюз кюйде англамагъан гьар затны деп айта. Имам Шафии рагьимагьуллагь айта имам Абу Гьанифаны гьакъындан: «Ман арадал фикъгьа фагьува иялун ала Аби Гьанифа». Ким динни англама сюе буса тюз кюйде, о адам харлыдыр Абу Гьанифагъа деп айтгъан рагьимагьуллагь, Абу Гьанифаны илмусуна деген, оьзюню заманында. Суфьян ас-Саври ва Ибнул Мубарак деген бу уллу имамлар айта Абу Гьанифаны гьакъындан: «Кана Абу Гьанифа афкъагьа агьлил арди фи заманигьи». Оьзюню заманында лап да динни толу кюйде яхшы англайгъанлардан эди имам Абу Гьанифа деп айта рагьимагьуллагь. Абу Гьанифа, къардашларым, бек иманлы, такъвалы болгъан. Сав гечелер намаз къыла туруп, намазны ичинде Къуранны охуй туруп, гечелерин оьтгере болгъан. Хоншулары эшитеген кюйде ону йылайгъан йылавун, Аллагьдан къоркъуп, намаз къылагъан заманда, тагьажжудлар этеген заманда эди деп айта. Оьзю жан берген еринде имам Абу Гьанифа 70 керен, 70 минг керен, 70 керен демей, 70 минг керен Къуранны битдиргендир деп айта. Оьзю жан береген еринде 70 минг керен Къуранны айландыргъандыр деп айта имам Абу Гьанифа рагьимагьуллагь. Имам Малик рагьимагьуллагь, имаму дарил гьижра деп айта. Мадинаны имамы болгъан о заманда. Мадина буса ону заманында лап да уллу алимлени жыйгъан ери болгъан о заманларда. Имам Шафии рагьимагьуллагь айтадыр имам Маликни гьакъындан: «Иза жаал гьадису фа Маликунин нажму». Гьадис илмугъа етишген заманда, масала, имам Малик юлдузудур деп айта гьадисни. Юлдуз нечик шавла бере буса, шо имам Малик юлдузудур деп айта гьадис илмуну дей. Бирдагъы ерде айта имам Шафии рагьимагьуллагь: «Ман арадал гьадиса фагьува иялун ала Малик». Ким гьадис илмуну англама сюе буса, гьадис илмуну билме сюе буса, ондан мурат Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан сёзлени нечик айтгъан, айтгъан ишлени, этген ишлени нечик этгенин, гьар бир затны англама сюе буса тюз кюйде, о адам харлыдыр деп айта имам Малик рагьимагьуллагьгъа. Имам Бухари рагьимагьуллагь айтадыр, лап да гючлю цепочка деп айта, санат. Имам Маликден табыла гелеген санат дей. Имам Малик имам Нафиъдан айтгъан, Ибну Умардан айтгъан, радияллагьу ангьума, ангьум ажмаин. Суфьян ибну Уяйнат деген уллу имам рагьимагьуллагь бу айта: «Юшаку ан ядрибан насу акбадал ибили ятлубунал илм, фала яжидуна агьадан аълама мин алимил Мадина». Бир заман гележек деп айта. Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам. Бир заман гележек, ювукъ болгъан о заманда деп айта. Адамлар илму излей туруп, шо Аллагьны ёлун, Пайхаммарны ёлун алайгьиссалату вассалам ким яхшы биле деп айтып, шо ёлну излей туруп, гьар ерлеге айланажакъ деп айта, тюелагъа минип. Тюелагъа минип айлана, йыракъ ерлеге барагъан хасокъда. Шолар тапмажакъ деп айта, шолай кимге тийишлидир ёлгъа чыкъмагъа тюелагъа минип, имам Маликден бек билеген алимни деп айта. Шолай заман гележек деп ким айтгъан? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан. Шо бары да алимлер шо гьадисни тебиредир кимге дей? Имам Малик рагьимагьуллагь. Шо имам Малик болгъан, шо Пайхаммарны мурады шо гьадисдеги деп айтып. Шолай имамдыр имам Малик рагьимагьуллагь. Имам Малик рагьимагьуллагьны гьакъында дагъы да Абу Мусъаб айта рагьимагьуллагь. Имам Малик оьзю айта болгъан дей: «Ма афтайту гьатта шагьида ли сабъуна алиман анни агьлу ли залик». Мен булай этмеге ярай, булай этмеге ярамай шариатда, булай этмеге герек, булай этмеге герек тюгюл, бу зат гьалал, бу зат гьарам деп сёйлемедим дей. Шо масъалагъа гирмедим дей. Магъа 70 уллу алим шагьатлыкъ этмей туруп, сагъа ярай шо соравлагъа жавап берме деп айтгъынча, дей. Гьали къарасагъыз, къардашлар, 2-3 йыл охуп мадрасада, яда бир 5 йыл охуп мадрасада, яда вообще мадрасада да охумагъанлар, телефондагъы бир-эки роликге тынглагъанлар, бу зат гьалал, бу зат гьарам деп сюйген кюйде енгил сёйлей бу гьакъылсызлар. Имам Малик буса, рагьимагьуллагь, бир уллу алим айтгъанда да этмеген, ихтияры бар эди олай болгъанда. Китапларда айта, эки яда бир деп айта. Уллу алим шагьатлыкъ этсе, сагъа ярай деп айтып, таман деп айта айтмагъа. Сагъа ярай дей, шондан сонг жаваплар бермеге дей. Имам Малик буса 70 уллу алим айтмай туруп, оьзюню заманындагъы алимлер, гьалиги замандагъы алимлер де тюгюл. Ону заманында нечик уллу алимлер болгъан. Шо уллу алимлер 70 айтмай туруп, мен шогъар шолай масъалалагъа гирмедим, жаваплар бермедим соравлагъа деп айта. Имам Малик, рагьимагьуллагь, бир гьадисни айтмагъа сюйсе, къардашлар, буну эте болгъан, барып чайына болгъан, арив ийислер эте болгъан, сакъалын, тюклерин тарай болгъан, лап оьзюню асил опурагъы не опуракъ буса, шо опуракъны да гийип, сонг бир гьадисни айта буса да, шолай онгарыла болгъан. Бир гьадисни. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай айтгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай этген деп айтмакъ учун шончагъа къурула болгъан. Огъар бирлери сорагъан: «Я, шончагъа бек къурулмасанг, шолай болгъанда бир къысгъа гьадисни айтамысан да?» «Я, ярамаймы дагъы?» — деген заманда о айтгъан: «نحن أثناء الحديث في حضرة صاحبه صلى الله عليه وسلم», — деген. Биз гьадисни айтагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай айтгъан, шулай этген деп айтып, биз де Пайхаммарны ягъында олтурабыз дей шу заманда. Къардашларым, муну бирлери уьстевюн англап да бола. Ондан мурат шу, Пайхаммар бар йимик бизге деп айтып, булай эдеп этебиз деп. Амма бирлери буса Пайхаммарны равгьанияты геле деп айта, герти кюйде гьадис айтагъан заман. О саялыгъа олар бек къоркъа болгъан хата кюйде айтып къоймакъдан бир затны. Бек къоркъа болгъан эдепсиз кюйде айтып къоймакъдан, эдеп этмейли айтып къоймакъдан шу гьадисни. Айтагъан заманда шо саялы уллу гьюрмат да этип, уллу эдеп де этип айта болгъан гьадисни айтагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Имам Малик рагьимагьуллагь, огъар бирев бир соравну сораса шариатда, шу зат яраймы шариатда, ярамаймы, гьалалмы, гьараммы деп сораса, Имам Маликни бети алышынып гете болгъан, тюсю алышына болгъан деп айта. تغير لونه дей. Дагъы да айта болгъан Имам Малик рагьимагьуллагь: «من أحب أن يجيب عن مسألة فليعرض نفسه قبل أن يجيب على الجنة والنار». Бир адамгъа Аллагьны шариатындан сорав берилсе, шу зат яраймы шариатда, ярамаймы деп айтып, шу адам деп айта, жавап бергинчеге алдын оьзюню алдына тутсун деп айта, жагьаннамны да, женнетни де деп айта. Хата болсам, шунда тюшемен, тюз болсам, женнетге гиремен деп айтып. Шону женнетни де, жагьаннамны да таныгъан сонг, танымагъа танымай тюгюл, ону да англагъандан сонг, шу гьар шу айтагъан соравунга жавабынгны ойлаш деп айта. Гёз алдынга тутуп, женнетни де, жагьаннамны да, сонг жавап бер деп айта. Сонг ойлаш дей: «وكيف يكون خلاصه في الآخرة». Нечик къутулуп боламан шо жагьаннамдан, шо женнетге гирмек учун деп айтып, шолай жавап берсин, шону да англагъандан сонг, ойлашгъандан сонг дей, гёз алдына тутуп. Нечик уллу имамлар болгъан, мазгьапланы тикген имамлар, къардашларым. Шолай къоркъув булан, шолай иман булан, шолай уллу пагьмулар да булангъы уллу имамлардыр мазгьапланы имамлары. Олар язгъан затлар, олар Аллагьдан къоркъмай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлундан тайышып, жавап берип къоюп боламы, булай этме тарыкъ яда булай этмеге тарыкъ тюгюл деген заманда? Имам Шафии рагьимагьуллагь, «آمين رب العالمين» деп айтсанг, артыкъ бола, яхшы бола деп, оьз башына просто англамай динни айтып къоюп боламы намаз къылагъан заманда? Оьз башына. Аллагьдан да къоркъмай, женнетни де, жагьаннамны да ойлашмай. Имам Малик рагьимагьуллагь шу сёзлени айтгъан учителидир шу бизин имам Шафии рагьимагьуллагь. Шулай уллу имам Маликлени тарбиясындан чыкъгъандыр имам Шафиилер рагьимагьуллагь, رحمهم الله أجمعين. Олар ойлашмай, къоркъмай, мазгьапны тутамысан яда Пайхаммарны ёлун тутамысан деп сорайгъан адам, нечик уллу адашгъан адамдыр шо соравну шолай салагъан адам. Аллагьны ёлу, Пайхаммарны ёлу башгъа, имамланы ёлу, дёрт де мазгьапны тутгъан имамланы ёлу башгъа деп айтагъанда йимик тюгюлмю? Айтагъанда йимик тюгюл, айта шолай айтагъан адам. Нечик уллу адашгъан адамдыр, нечик адашмакълыкъгъа жыйырагъан адамдыр. Гьакъылы сай адам да, англамагъан адам соравну айтып бола, енгил кюйде къарап, я, Пайхаммарны ёлун тутаман деп айтажакъ автоматически. Тюгюлмю? Англамагъанлыгъын. Пайхаммарны ёлу, шо мазгьапланы ёлу. Шо мазгьаплардан тайышып, оьз башына юрюйген адам, нафсы гьавасына гёре юрюйген адамдыр. Мазгьаплардан тайгъан адам Пайхаммарны ёлундан тайгъан адамдыр, алайгьиссалату вассалам. Шону англамагъа тарыкъ. Пайхаммарны ёлундан тайгъан адам Аллагьны ёлундан таягъанда йимик, къардашлар. Аллагьны ёлу шу, Пайхаммарны ёлу. Шо пайхаммарны ёлу, пайхаммарны варислерини, алимлени ёлу да, уламаул муттакъинлени ёлу, алейгьиссалату вассалам, ва радияллагьу ангьум ажмаин. Имам Малик рагьимагьуллагь айта болгъан, магъа деп айта болгъан, гьеч къыйынлы зат ёкъ, гьалал, гьарамны гьакъындан соралагъан сорав йимик деп айта болгъан. Лап къыйынлы зат магъа яшавда, биревлер айта, я Аллагь, банкротгъа тюшмек дей, биревлер айта, магъа къыйынлы зат яшымны тас этмек, оьлюп къалмакъ, шу бек сюеген яшымны. Бирев айта, ата-анам оьлмек дей. Гьар зат бизге, гьар кимге бир башгъа зат аявлу. Бир затгъа къоркъабыз биз, бир зат къыйынлы бизге. Имам Маликге лап къыйынлы зат бола болгъан гьалал, гьарамны билмек. Нечик бек къоркъув булан къарай болгъан бу айтагъан заманда, жавап береген заманда гьар соравгъа, бу зат булай, бу зат олай деп айтагъан заман. Имам Шафии рагьимагьуллагь 7 йыл болагъанда Къуранны билгендир дей. 7 йыл болагъан яш, школагъа барма башлагъан яш тюгюлмю? Къуранны гёнгюнден билмек. 10 йыл болагъан заманда оьзюню заманындагъы гьадис китап, Бухари китаплар, Муслим китаплар болмагъан чы о заманда, булар артда болгъан. Имам Маликники болгъан Ал-Муватта деген гьадис китабы о заманда, рагьимагьуллагь ва радия ангьу. Имам Шафии рагьимагьуллагь 10 йыл болагъан заманда шу Ал-Муватта деген гьадис китапны да гёнгюнден билгендир. 15 йыл болагъан заманда, бир дагъы риваят 18 йыл деп де бар, имам Шафии рагьимагьуллагь фатва береген муфти болгъандыр. Соравлагъа жаваплар береген. Шо алдынгызда нечик уллу алимлер олтура болгъан фатвагъа, гьалал-гьарам деп жавап бермеге. Имам Малик шонча Аллагьдан къоркъагъан, 70 алим оьзюне шагьатлыкъ этгенден сонг жаваплар берме башлагъан гьалал-гьарамны гьакъындан. Шо имам Малик рагьимагьуллагь имам Шафиини танып, гёрюп, ондагъы илмуну да, тазалыкъны да, пагьмуну да гёрген заманда, шону 15 йыл болагъан заманда деп де эсгере бир еринде, бир еринде 18 йыл болгъан имам Шафииге шо заман дей, шо заман олтуртгъан дей, шо соравлагъа жавап берген, фатва берген шанжалгъа деп. Алимлер шогъар сорасын деп айтып. Имам Малик шагьатлыкъ этген шонча йыл болагъан яшгъа. Имам Шафии рагьимагьуллагь арап болгъан. Къурайш тухумдан болгъан имам Шафии рагьимагьуллагь. Шо имам Шафии арап буса да, шо гиччи заманындан берли шо арапланы арасында яшап, шолай илмулу болгъан буса да, 15 йыл, 17 йыл болагъан заманда оьзюгер фатвагъа агьлу болгъан буса да, шагьатлыгъы булан, алдынгъы оьзюню заманында имамланы шагьатлыгъы булан, дюр буса да имам Шафии деп айта, арап тилни назик ерлерин, инче масъалаларын англамакъ учун, уьйренмек учун, бу шагьарда нечик де къошулгъанлар да бар, башгъа ерден гелген бусурманлар да бар, ажамлар да деп, айрыча йыракъда турагъан шагьарлардан, Маккадан, Мадинадан йыракъда турагъан къабилату Гьузайл деген бедуинлер бар чы. Ол къошулмайгъан. Шо Бану Гьузайлге барып, арасында яшагъан дей, 10 йыл деп, 20 йыл деп де бар, яшагъан дей арасында. Яшавлукъ этип, тергей болгъан шо арап тилни назик ерлерин. Къачан араплар нечик къоллай, бир айтылагъан сёзню нече тюрлю маъналарда айта, не маъналагъа гелтиргенден къайры да, не ерде биринден бири башгъа бола деп айта, нечик къоллана гьар сёзню еринде деп айта. Шону билмек учун 20 йыл яшамакъ къайда барагъан затдыр оьмюрюнде. Ону да неге олай этгени, неге тюгюл де Къуран, къардашларым, арабийюн деп эсгериле Къуранда. Аллагь айта, мен Къуранны арап тили булан тюшюргенмен деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам арап тилде англатгъан, айтгъан гьадислерин, айтгъан сёзлерин барын да. О саялыгъа шо арап тилни сен терен англагъан чакъы, назик ерлерин англагъан сайын, сен бек тюз англажакъсан Аллагьны мурадын да, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, Аллагьны элчисини мурадын да. Шо саялыгъа шо оьмюрюн багъышлагъан 20 йылны шо арап тилни назик ерлерин билмек учун деп айтып, арасында яшап. Нечик къыйын тёге бу уллу имамлар, дёрт де мазгьабланы имамлары. Гьали нечик енгил сёйлей, гьакъылы сай, илмусу да ёкъ ва дини де назик, юкъа адамлар сёйлеген заманда шу уллу имамлагъа. Имам Шафии ким? О да мени йимик адам, мен де ону йимик адамман деп айта. Нечик гьакъылы сай, илмусу да ёкъ, дини де юкъа, назик адамлардыр шону айтагъан адамлар. Аллагь адашдырмасын, я Аллагь. Аллагь адашдырмасын, я Аллагь. Рагьималлагьу мраан арафа къадрагьу ва вакъафа индагьу, дей. Аллагьны рагьмусу болсун алай адамгъа, дей. Оьзюню дазувун билип, шо дазувунда токътайгъан адамгъа, дей. Рагьмусу болсун, дей. Шо рагьмулулардан болма насип этсин бизге. Имам Шафии рагьимагьуллагьны гьакъындан имам Агьмад ибну Гьанбал, дёртюнчю мазгьабны имамы, бу айта болгъан, гьадисин айта болгъан, Пайхаммар алайгьиссалам гелтирип: «Инналлагьа ябъасу ли гьазигьил уммати ала раъси кулли миати санатин ман южаддиду лагьа амра динигьа». Аллагьу Таала гьар 100 йылны башында, бусурман йылланы башында, гьар 100 йылны башында Аллагьу Таала бир адамны йибере, шу динни ишин чечип, къатдырып, англатагъан адамны деп айта. Шо имам Шафии рагьимагьуллагь оьзюню 100 йыллыгъыны башындагъы адам эди деп айта. Мундан алдагъысы Умар ибн Абдул-Азиз эди, муну алдындагъы 100 йыллыкъны башындагъы. Имам Шафии рагьимагьуллагь буса бу оьзюню 100 йыллыгъыны башындагъы шолай мужаддид эди деп эсгередир. Имам Агьмад ибн Гьанбал дагъы да эсгередир: «ما عرفنا الناسخ والمنسوخ حتى قدم إلينا الشافعي رحمه الله». Биз, деп айта, гьадисни насихин, мансухун, деп айта, шону англамадыкъ шо ерин, деп айта, имам Шафии гелип бизге шону англатгъынчагъа, деп айта. Къайсы гьадис насих, къайсы мансух экенни. Насих, мансух деген заманда шариатда бу 23 йылны узагъында тюшген дагъы шариат бизге, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Къуранда тюшген, шариатны да етишдирип тургъан, 23 йылны узагъында тюгюлмю? 40 йыл болагъанда пайхаммарлыкъ берилген алайгьиссалату вассаламгъа, 63 йыл болагъанда гечинген. Шолай болгъан сонг, 23 йылны узагъында англатгъан бизге динни Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, етишдирген тюгюлмю? Шо заманларда, бир-бир заманларда бир затланы гьарамлыгъы, гьарам болгъан затлар артдан сонг Аллагь шариатда гелип гьалал этген. Мисал учун айтайым сизге, мисал, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динни башындагъы заманда къабурлагъа бармагъыз деп айтгъан болгъан башлап. Сонг буса барыгъыз деп буюргъан, борч этген сонг бармагъа къабурлагъа, зияратлагъа. Башлап зияратлагъа бармагъа гери ургъан болгъан, сонг борч этген. О гьакъда айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде, мутаалимлер билеген: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها», – дей. Мен сизин гери ургъан эдим башлап, дей, зияратлагъа, къабурлагъа бармакъдан, сонг гьали мен сизге айтаман, барыгъыз деп айтып деген. Ону алимлер айта, неге олай болгъанлыгъы гьикматы, дей, янгы дин гелген заманда о халкъ ханчагъа къуллукъ этип турагъан халкъ болгъан чы, Макканы агьлулары. Гьариси оьзюню, гьар тайпаны оьзюню ханчы болгъан. Макканы ичинде де, айланасында да 360 ханч болгъан. Олай заманда башлап шо адамлар терс англап, биз алай этмесин деп айтып, гери ургъан болгъан. Сонг буса Пайхаммар буюргъан, барыгъыз деп айтып. Гьали шо биринчи гьукмусу шону отменённый деп айта, мансух дей. Ону отменить этеген насих артда гелгени, гьали барыгъыз деп айтып буюрагъаны. Гьали шолай масъалалар бар шариатда, насих, мансух деген. О да гьадис, бу да гьадис. Шолай гьадислер бар кёп. Насих, мансух. О да токъташгъан, бу да токъташгъан. Ону билмек учун сен къайсын тутма тарыкъ экенни, къайсы башлап айтылгъан, къайсы артда айтылгъанын билме тарыкъсан. О бек назик илмулардан. О ерин билмек гьар гьадисни. Бу сёзню къачан айтгъан болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, а бу сёзню буса къачан айтгъан болгъан. Шону гьакъындан имам Агьмад ибн Гьанбал деген дёрт де мазгьабны имамы, имамы агьли сунна, суннат агьлуланы имамы деп айтагъан имам Агьмад ибн Гьанбал айта, шо илмуну назик ерин шо билмей эдик, имам Шафии гелип бизге шо ерин гьарисин англатгъынча гьар гьадисин деп айта. Къарагъыз, ким айта бу сёзню, кимни гьакъындан айтагъанын ойлашыгъыз. Дагъы да имам Агьмад ибн Гьанбал айта имам Шафиини гьакъындан, рагьимагьуллагь, имам Шафии деп айта, «الشافعي للناس كالشمس للأرض», – дей. Шу гюн, гюн чыкъмаса, яшавлукъ бармы шу дюньяда? Гюн нечик бизге асары бар, гюнню барлыгъында, ёкълугъунда да. Шону йимик асары бар деп айта имам Шафиини бизге деп айта, ер юзюндеги бусурманлагъа деп айта. Шу имам Шафии дюньядагъы гюн йимик деп айта. Дюньяда гюнню орнуна бир башгъа зат бармы, нече уллу лампочкалар салып къойсанг да, орнун тутагъан гюнню? Ёкъ. Шону йимик деп айта, имам Шафиини орнун тутагъан алимни Аллагь яратмагъан деп айта. Имам Шафии шо дюньягъа, дюньядагъы гюн йимикдир деген. Къардашларым, шо имам Шафии, рагьимагьуллагь, шогъар гелтиреди бирдагъы гьадисни, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан: «لا تسبوا قريشا», сиз Къурайш агьлуланы сёкмегиз деп айта. «فإن عالمها», шу къурайшлардан бир алим чыгъажакъ деп айта. О алим «يملأ الأرض علما», ер юзюн илмудан толтуражакъ деген. Шо кимни гьакъындан айтылгъан шу гьадис деп алимлер излеген заманда, шо гьадис янгыз шу имам Шафииге геледир деп, шу имам Шафииге тебергендир шу гьадисни де. Абу Савр деген, мен айтгъан эдим, бирдагъы бир мужтагьид болгъан, шу дёрт де имам йимик, уллу алим. Мазгьабы бизге етишмеген. Абу Савр айта: «ما رأينا مثل الشافعي ولا هو رأى مثل نفسه». Имам Шафии йимик гьеч адамны гёрмегенбиз. Ва оьзю де гёрмеген шу оьзю йимик уллу алимни деп айта оьзюню заманында. Къысгъача имам Агьмадны да айтып къояйым, къардашларым. Просто биз билмек учун, нечик уллу имамлардыр бу дёрт де имам. Нечик ёлдур буланы ёлу. Мазгьаб деген заманда шоланы англагъан ёлу Къуранда, гьадисинде. Имам Шафии, рагьимагьуллагь, айта: «Мен, дей, Иракны къоюп, Египетге гёчдюм», – деп айта. Шо гёчеген заманда Иракъны ичинде деп айта, мен къоймадым дей. Шо имам Агьмад ибн Гьанбалдыр десе, бек Аллагьдан къоркъагъан, бек динни таза тутагъан, динни бек англайгъан, динде бек лап да сыйлы адамны имам Агьмад ибн Гьанбалдан мен къоймадым деп айта. Шо лап да сыйлысы деп эсгере имам Шафии рагьимагьуллагь. Бирдагъы ерде айта, Ягья ибн Маин, имам Агьмад ибн Гьанбалда деп айта, бир хасиятлар бар эди дей, биревде де ёкъ дей. Шо оьзюню заманында лап уллу алим эди дей, лап уллу мугьаддис эди деп айта, гьадис илмуну билеген. Лап уллу гьафиз эди, лап уллу алим эди, лап уллу таза адам эди, лап уллу гьакъыллы адам эди оьзюню заманында деп айта. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Буланы гьакъында айтса кёп зат бар. Булай узатылып да къалажакъ деп эсиме геле жума. Мени мурадым, къардашларым, къысгъача англатмакъ. Шу бизин уллу алимлер, дёрт де мазгьабны имамы йимик, шолардан башлап, шоланы ёлун тутгъанлар, шо ёлдур Аллагьны ёлу. Шо ёлдур дёрт де мазгьабны ёлу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлу. Шо ёлдур бизин къайтара, биз женнетден чыкъгъанбыз дюньягъа гелген заманда. Шо къайтара бизин женнетге элтеген ёл шу дёрт де мазгьабланы ёлудур. Шо мазгьабланы ёлундан тайып, шолардан биз бек англайбыз Аллагьны аятларын да, шолардан биз бек англайбыз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин де, шолардан эсе биз Аллагьдан бек къоркъабыз, бек таза турабыз деп айтагъан адамлар ялгъанчылардыр. Лап уллу ялгъанчылардыр. Яда ялгъанчыдан къайры да къошулуп шогъар гьакъылы сай адамлардыр. Шолай адамлардан этмесин, я Аллагь. Шолай адамлардан да арек этсин, я Аллагь. Шо дёрт де мазгьабны ёлун тутуп, шоланы ёлун тутуп гелген, бизге гьали болгъунча етишген башгъа имамлар да бар, имам Навави йимик, оьзгелери де, шолай уллу имамланы ёлу булан юрюмеге бизге де насип этсин, я Аллагь. Бары да бусурманлагъа да, я Аллагь. Шоланы ёлундан адашдырагъан питначылардан да арек этсин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.